Thaij no na, niam Hmoob toj siab cov xim xua ces cov no ne. Koj sawv yam puas tab koj? Niam Hmoob toj siab cov xim xua cov no. Nyob puag pem toj siab ces me nyuam yaus ua ces yeej ua no. Neeg laus nim no, nim no hnub yug 20 xyoo na, nws yog neeg laus tab sis nws lam me me no. Koj hais ob peb lo lus rau no, koj hnub yug li cas os? 6 xyoo. Koj tau muaj poj niam? Tsis tau. Koj kawm ntawv hoob dab tsi na? Tsis kawm. 6 xyoo kawm ntawv? Tsis xav kawm. Es yog koj pais kawm, koj kawm pom kiag los koj kawm pom kiag ib ua ntej os? Pom kiag los? Lwm xyoo yuav los no koj puas pais kawm? Tsis pais thiab. Es cas koj ho tsis kam pais kawm ntawv no? Lwm xyoo koj pais. Es koj xav tias yog koj kawm koj yuav tau thiab tsi? Tsis paub. Es tab sis koj xav tias yog koj xav tau, koj xav tau thiab tsi? Tsis paub li. Es tsam ib pliag koj tsis tau thib ne, koj kawm ib xyoos ntawd. Es koj puas muaj ib tug hluas nkauj koj nyiam? Tsis muaj. Es koj xav tias tsawg xyoo koj mam tham hluas nkauj? Ntev, ntev hais 15 xyoo, 16 xyoo. Tsis paub li. Koj mas xav seb yus yuav poj niam lub sij hawm twg no. Thaum twg koj loj koj yuav. Ntawd ces koj kuj tsis tau tham nkauj koj cia yuav.